With over 37 million infections and deaths, having now surpassed a million people, we are indeed faced with an exponential health threat that leaves us with little room to make choices that may cost more lives. Over the past 7 months, the Kingdom of Eswatini has also grappled with the scourge which has not only strained the health sector but negatively impacted on the economy and people's livelihoods. As of this morning, a total of 5,669 people in the kingdom have been infected, with a recorded 113 deaths. May I take this opportunity on behalf of His Majesty's government to pass our condolences to the relatives and friends of the deceased. On health, while the recovery rate has been impressive over the past month and a marked dip in infections has been observed, we cannot afford to be complacent and assume that the worst is behind us. We are still above an average of 10 infections a day, which means all of us have to take full responsibility in order to save lives. Health experts have warned us that we are in danger of experiencing another upsurge of cases over the festive season if we do not take heed of the COVID 19 health prevention protocols. We therefore urge all Emaswati to consistently adhere to these non-pharmaceutical health measures, even at a time when more partial lockdown restrictions are lifted by government. On the relaxed cross-border travel, over the partial lockdown period, all countries were seized with the responsibility of protecting their citizens from this rampaging virus. This included limiting or regulating cross-border travel. Since the beginning of the month, we've seen the implementation of relaxed cross-border travel. This has been done with extreme caution, taking into account continued adherence to COVID-19 preventive measures. We have been made aware of frustrations encountered by essential cross-border travelers, especially truck drivers. Government is in constant contact with our neighbors to ensure ease of cross-border travel for essential travelers. As we relax the restrictions on traveling across borders, we anticipate an influx of people traveling into and out of the kingdom. This has a further potential of increasing the number of cases if measures to control the pandemic are ignored. We encourage Emaswati to travel only when necessary, as the virus is still prevalent and taking lives both in Eswatini as well as globally. The easing of travel restrictions does not mean the virus is no longer a threat on people's lives. On education, government appreciates the joint effort from all the education stakeholders for the smooth school reopening and operation of schools since the 6th of July 2020. As government, we are grateful to all government partners for their support towards the hand hygiene materials and personal protective equipment distributed to schools for teachers and learners of all schools in the country. This enabled schools to ensure safety precautionary measures whilst conducting their duty in the schools. The reopening of schools on the 6th of July 2020 has given Learners in the completing classes an opportunity to prepare for external examinations. School inspections were done by the regional education officers, schools inspectors, the Ministry of Health, Human Rights Commission, and some cabinet ministers as means to collect information that assisted government decide on a way forward about the class levels that are still closed since the lockdown in March 2020. Based on the information gathered through the close monitoring of situations in schools and data from the Ministry of Health, it is worth mentioning that government found it fit and responsible not to open other class levels this year, 2020. Instead, schools will resume early January 2021. Government would like to encourage all learners to follow the lessons taught on radio, television, and newspapers, as this will help them catch up with the lost instructional time when schools open in January 2021. Parents are requested to give more support to their children so that they do not miss out from lessons taught over the media. Once again, the work done by development partners, the business community, non-government governmental organizations, and philanthropists who have ensured a seamless reopening of schools for the final grades, as well as dedication from teachers both in schools and those teaching through media, is highly appreciated. On phased reopening of sports and arts activities, in June, government began the process of relaxing the economy and opening up in a phased approach a number of business and sport activities. As we announced on Thursday last week, selected arts and sporting activities are reopening today. While these are exciting times for both industries, it is important that we remind the practitioners involved that COVID-19 is still a real threat. Government will not hesitate to close down any uncooperative venue, association, or club, and to further bring to the hands of the law all those who break it. On arts, it is important that we remind all artists, art lovers, and entertainment venues that only venues which have applied for and received an entertainment activity hosting compliance certificate from the Eswatini National Council of Arts and Culture can host the reopened activities. Government has noted a mushrooming of unpermitted entertainment activities in various venues over the past few weeks. We wish to strongly caution all who have been involved in such and warn them that law enforcement agencies have been advised to bring to book all who will be found to host any entertainment activity without the due clearance from the Eswatini National Council of Arts and Culture. On sports, today also sees the resumption of sporting codes categorized as middle risk, namely chess, gymnastics, and swimming. It is crucial that we remind the associations in charge of these sporting codes of the need to follow laid down COVID-19 guidelines as they reopen. Similarly, the return of top level football is only allowed on the condition that all pronounced COVID-19 protocols will be strictly followed, and we will not hesitate to ban teams found to be flouting these procedures. It is also important to reiterate that informal football remains banned. We therefore appeal for the cooperation of all Emaswati, including community leaders, parents, and guardians, in ensuring that no one plays social and informal football until further notice. We will continue to observe the situation of the pandemic, and if and when the situation allows, we will consider allowing more levels to resume. On sale of alcohol, government is alive to the concerns of the liquor industry concerning the reopening of the sale of liquor in the kingdom. We sympathize with the industry for the inconvenience they have been through over the past months. This is a tough decision which cabinet took based on health advice in order to minimize the spread of the virus and to save more lives. As promised, His Majesty's government has since reviewed the ban, working in collaboration with health experts, and has taken the decision to lift the ban with effect from the 26th of October 2020. Conditions of sale. The following conditions will apply to liquor businesses. Manufacturers of alcohol shall operate as per their normal operating hours. Distributors, wholesalers, and retailers shall operate on Mondays to Fridays from 9 a.m. to 5 p.m. There shall be no liquor sale on weekends. Liquor shall be sold for home use only. Drinking in public places, at picnics, and the hosting of house parties will not be allowed. Hotel residents to consume liquor in their rooms. Liquor to be only served with meals in the case of restaurants, also to be served in glasses or tumblers. Liquor sharing is prohibited. Liquor businesses shall provide screening for all workers and clients when entering premises. Liquor businesses shall have the responsibility to enforce the wearing of masks and the observation of social distancing by everyone entering their premises, as well as ensure that there is no loitering around the premises. Reinforcement of COVID-19 prevention. Let us remember that our collective goal as a nation is to halt the spread of COVID-19 and reduce the deaths associated with it. Achieving this goal requires concerted and consistent efforts. Every person has a role to play towards protecting themselves, their families, their communities, and the nation from this deadly contagious illness. We should be uncompromising in adhering to prevention protocols at all times to prevent a resurgence of high infections as observed worldwide. Apathy cannot be allowed to creep in if we are soon to return to a new normal. It is therefore important to remind the nation to observe the following measures. Wear a mask consistently and correctly. Avoid touching the front of the mask, but use the straps to put it on, adjust, or remove it. Wash your hands with soap and clean and also running water for at least 20 seconds, or use an alcohol-based hand sanitizer to clean your hands. Observe social distancing protocols of 1 to 2 meters at all times. Avoid closed spaces with poor ventilation and crowded places, including close contact settings such as close range conversations. We would also like to remind the nation that projections are that we are going to be receiving average to above average rains this season, which should last for a couple of months. Therefore, we wish to encourage all Emaswati to engage in farming. for both subsistence and commercial purposes as we continue to ward off the effects of the pandemic on food security. Thank you. May God bless you. Siyabona nje ukuthi umhlaba wonke sone kunebantu lasebenza etigidini leti-37 lesebabonakele banalo mkhuhlane bekunene nalasebasishiyile emhlabeni labenga esigidzini mhlaba wonke. Bekunene kuyabonakala ukuthi lo mkhuhlane solovele uyachubeka ngemandla mhlaba wonke. Bekunene nathi ke silive lakaNgwane solo lo mkhuhlane siyawubona ukhona, bantu basachubeka basawuthola lo mkhuhlane. Lo sikhuluma nje kusukela ekupheleni kwelanga la itolo sesinebantu bekunene laba ngu 5669 lese batholekele banawo lo mkhuhlane, labasishiyile ke bangu 113 bekunene. Sithanda nje kubonga bekunene singihulumende nekulilela labo tihlobo nebangani balabo bekunene lesebasishiyile emhlabeni ngawo lo mkhuhlane lesibhekene nawo bekunene. Kutempilo siyabona lokuthi lo mkhuhlane sowuya ngekuphela emandla uma sibuka tinombolo tebantu lababikwa ukuthi sebanawo lo mkhuhlane bekunene. Kodwa ke angeke sibe sesiyahlala sesivulela konke sesenda ungazuthi umkhuhlane sowuphelile. Umkhuhlane bekunene solo ukhona, solo uyachubeka. Kungako nje kumele ukuthi sonke sisive simaSwati sivele siwucilikele lo mkhuhlane kuthi unganzi bese ugulisa emaSwati bekunene. Betempilo ke bayasitshela ukuthi lo sesingena isikhatsini sabo Christmas bekunene lala khona abantu batabe babaningi khona. Ipoti labasinika yona ikhombisa ukuthi kungenteka likhule liphindze likhule lelizinga lebantu labatholakala banalomkhuhlane bekunene. Kungako ke singihulumende sithi onke emaSwati akalandzele yonke lemigomo lebekiwe ngumhlabuhlangene nelitiko letempilo bekunene, kuthi ngaso sonke isikhathi sigqoke ema mask, sikulandzele konke lokhu lokubekiwe bekunene ukuthi sitophepha sonke, ngoba solo vele sisesekuso lesimo lesiphuthumako bekunene lesisibita ngekuthi partial lockdown. Njengoba ke bekunene emabhoda asavuliwe, bantu sebayakhona kungena nekuphuma eveni bekunene. Nalapho sithanda kuxwayisa sona sive ukuthi labahamba kumele kube ngilabo bekunene laba kunesidzingo sekuthi bahambe. Uma ngabe kude sidzingo, bantu sibakhutsata ukuthi abahlale emakhaya, bativikele batophepha kulomkhuhlane bekunene. Labo ke labahambako abalandzele yonke lemigomo lebekiwe ukuthi uma uphuma noma ungena egedeni kumele wente njani bekunene, ngoba lo mkhuhlane solo ukhona. Siyabona ke ukuthi na lo sekuvulwe emabhoda kukhona lese babukeka baphatheka kabi kakhulu nje bashayeli bema trucks, bemaloli bekunene. Nalapho sithi sive asisibeketelele ngoba solo siyaqhubeka nekuthi siqinise lemagedeni ukuthi bantu bangene baphume babe balandzela yonke lemigomo lebekilwe bekunene kuthi lo mkhuhlane unganzi. Kutemfundvo bekunene sithanda. Kubonga nje kakhulu bonke labafaka isandla kutsi uma tivulwa tikolwa ngenyanga ya July bekunene kuvulelwa lawo ma classes labo bafundzi lesebaphothula lawo mabanga labakuwo. Siyabonga kakhulu, hulumende wembube uyabonga kakhulu lusito nje lesilitfolile nakuto tihlobo tenkosi, ikakhulu kuletintfo lebesitidzinga kutsi tikolwa tize tivulwe kahle, bantfwana nabothishela baphephe etikolweni. Loku ke kusitile kakhulu ngoba tikolwa njengoba sikhuluma nje tivuliwe, konke kuhamba kahle, bekunene bantfwana bayafundza. Sithi ke siyabonga kakhulu. Uma kuvulwa tikolwa, labo lababuke ke temfundvo etifundzeni letahlukene nelitiko letemfundvo, bekunene sabona nalaba lababukele emalungelo ebantfu, lelibandla lelo, saphindze sabona netindvuna tembuso bekunene tihamba tiya letikolweni tiyohlola kutsi ngabe kuhamba kahle yini, kulungele yini kutsi bantfwana bavule babuyele esikolweni. Nalapho sathola umbiko lomuhle bekunene ukuthi bantfwana kufanele babuyele esikolweni, konke kuhamba kahle bekunene. Sitsandza ke nekukhutsata bekunene kutsi nakhona letikolweni vele akulandzelwe lemigomo lefanele. Sitsite ke mase sihlanganise sesibuke tonke onke lamapoti lesiwatfolile bekunene emva kube tivulwe tikolwa, hulumende ke ube sesewutsatsa sincumo bekunene kutsi uma sibuka lesimo ngete kwalunga kutsi labantfwana labanye laba solo bahleti emakhaya bekunene bangafundzi kutsi ngete kwalunga kutsi babuyele esikolweni, lokusho kutsi lawo ma classes lawo batawuqhubeka babe semakhaya bekunene, balandzele tifundvo eredweni nakubo television, baphindze futsi basebentise nemaphephandzaba bekunene kutsi baqhubeke netifundvo. Bona ke bekunene nato tonke nje tikolwa, hulumende sowakhe lihlelo lokuthi bonke bantwana batawubuyela esikolweni uma kusuka umnyaka lotako ngaJanuary bekunene. Batali ke bayakhutsatwa ukuthi abasite bantwana, babalekelele kutsi baqhubeke bafundze ngaleto tigaba lesesitishito bekunene kutsi titawuqhubeka, abantwana batawufundziswa ngato. Sibonge nje nabo bonke labasitile ekuthenini bantwana baqhubeke bafundze. Evikini leliphelile bekunene simemetele kutsi leti temidlalo netemakhono bekunene nato kumele ticale setivuliwe bekunene kusukela namuhla. Nakhona bekunene siyakhutsata kutsi bonke laba abalandzele lemigomo lebekiwe kutsi lotivulwa letintfo leti kungabi lula kutsi lo mkhuhlane bawutfole nekuthi bawandzise bekunene. Siyakugcizelela kakhulu lokhu. Uma ngabe kutholakala kutsi kunalabangakulandzeli lokhu, hulumende ngeke avele ancephetise bekunene, sitawuvele sibavale labo lokutholakala ukuthi bephula imithetho, sivele sicele bemthetho babasebente bekunene, ngoba sithi asifuni lo mkhuhlane ukuthi wandze ulimate emaSwati, ugulise emaSwati. Kungako sikugcizelela konke lokhu bekunene, nekwekuthi ke sitsitena simemetela sathi leto tinhlangano noma ke labo labafuna kuvula kuleti temakhono bekunene abahambe bathole imvumo ehhovisi lelifanele eSwatini National Council of Arts and Culture bekunene. Watfolakala uvulile ute lemvumo le, utawuvalwa, uphindze futsi betemtsetfo bakuvakashele. Sithi ke siyaqwayisa kuloko bekunene. Kuto temidlalo, simemetele ukuthi kunemidlalo letsite lebukeka ungathi inconywana. Lefana nabo chess, nabo gymnastics, ne swimming bekunene kutsi nayo seyivuliwe. Kungako ke sithi nabo labo abachubeke balandzele leyo migomo. Kanjalo nebhola bekunene seyivuliwe, nayo ikhutsatwa ukuthi ilandzele yonke lemigomo. Uma ngabe kunema teams, emacembu la langeke alandzele loku bekunene lokubekiwe, atawuvalwa angasachubeki nekudlala bekunene. Sithi ke siphindze simemetela nekuthi imidlalo yebhola lengekho kule sigaba lesisetulu, bo Premier League, lelesikubita ngekuthi i-informal, kudlala kwebungani, lokho bekunene kusengakavumeleki. Sincusa ke lemakhaya nato tonke nje tindzawo eveni kutsi vele sikugadze lokuthi kungendeki. Uma kutholakala ukuthi kuyenteka, sicela ukuthi bekunene kubikwe masinyane. Kuleti ke bekunene tetshwala, hulumende bekunene utsandza kwendlulisa kubalilela laba labasebenta kuto tona leti tetshwala, kule industry yetshwala bekunene, njengoba nje beyivaliwe cishe isikhathi lesidze. Sibonile ke ukuthi emabhizinisi la kuyo le industry lena atsintsekile. Sitsandza nje kubavela kakhulu bekunene. Lesi akukabi isinqumo lesilula kuhulumende kutsi asithathe, nekokuthi ke akusho ukuthi uhulumende akabacabangeli laba labasebenta kulohlangothi lolu bekunene. Kube ngiso simo salomkhuhlane, kubuka ukuthi bantu sibavikela kanjani ukuthi lomkhuhlane unganzi bekunene. Njengoba ke sethembisile enyangeni lephelile mayisuka bekunene kuthi hulumende utawubuka umbiko lotabe uphuma kuto temphilo ukuthi bathini bona, bathi sesilungile yini isikhathi sekuthi sebungavulwa tshwala. Sesihleti phasi ke sakucwaninga lokhu, sakubukisisa lepoti labasinike yona. Hulumende wembube sowutsetse ke sinqumo sekuthi bekunene tshwala sebutawuvumeleka ukuthi bakhiwe, buthengiswe uma kusukela mhla ka-26 October kulenyanga lesikuyo bekunene, ku-October. Kodwa ke uma buvulwa tshwala, kunetincwabelane lekumele tilandzelwe bekunene, letifana nekokuthi laba laba bakha lotshwala bekunene bona batawuqhubeka basebente, balandzele isikhathi lebebavele basilandzela phambilini bekunene. Kodwa ke laba lababuqupha lotshwala bese bayabuhambisa nalabo lababuthengisako bekunene, bona ke batawuvumeleka ukuthi bavule kusukela ngemsombuluko kuye ngalesihlanu. Tikhatsi ke insimbi kusho 9 am, phindze futhi bavale ngensimbi yesihlanu ntsambama ngemsombuluko nangalesihlanu. Kude kuthengiswa kotshwala bekunene ngemphelasonto, kusho ukuthi ngemgcibelo nangelisonto. Lokunye ke bekunene sithi asikwendlulise, sithi lotshwala lobutabe buthengiswa kumele buthengwe lokuthi buyosetshenziswa emakhaya. Letindzawo letibuthengisako atikavumeleki ukuthi letifana nemabhara bekunene ukuthi bantfu babuthenge bese bahlala khona. Kufuna babuthengise, bahambe bayonathela ngakhona emakhaya. Nemaphathi nawo bekunene akavumeleki ukuthi kube netshwala bekunene. Lokunye ke ukuthi labahlala emahhotela bakhutsateka ukuthi kufanele ukuthi babunathele etindlini tabo lotshwala bekunene, banganatheli. La kuthiwa khona ama pubs, emahhotela ke kanye nema restaurants bekunene wona atawuvumeleka nawo ukuthengisa tshwala, kodwa abantu bakuthenga lo tshwala uma ngabe kunekudla labakuthengile kuleto tindzawo leto. Bekunene nekokuthi ke butawunatselwa emaglasini nema tumblers. Kubolekana tshwala ke bekunene, kunathisana akukavumeleki. Mawunathela nje, unathela lakho libhodlela, awuthathi libhodlela bese ubambela loseceleni kwakho, ngoba indlela lelula leyo bekunene uthi sithelelane lo mkhuhlane. Nekwekuthi ke onke lamabhizinisi latsengisa tshwala kutawumele ukuthi abahlolisise abantu labangenako ukuthi bafake ama mask nekuthi bayahlolwe ama temperatures, nako konke lokhu kumele bakwende kube khona, ngoba uma bangakwendi lokhu, hulumende utawuvele athathe isinyathelo bekunene ukuthi kuvalwe lapho, ngoba konke lokhu sithi noma ngabe kuvunyelwa ukuthi tshwala buthengiswe, kodwa akulandzelwe yonke lemigomo lefanele ukuze kuthi sive sitovikeleka bekunene. Sithi ke bekunene siyakhutsata singihulumende ukuthi sive asichubeke silandzele yonke lemigomo lebekiwe bekunene kutsi lo mkhuhlane unganzi. Sivele sitibhasobhe tsine, sitibhasobhe emakhaya, sitibhasobhe nalapho sisebenta khona kutsi asiwutfoli lo mkhuhlane. Sigcoke ema mask ngaso sonke isikhathi. Imask kufuna uma uyigcokile ivale umlomo, ivale nelikhala. Siye sibone nje labanye bathi bagcoka imask, ubone likhala lonke lila ngaphandle. Lokho ke kufana nekuthi awukayigcoki le mask. Funa uyigcoke ivalisise lobuso, ngoba uma wenta njalo uvikela kakhulu lalaba laceleni kwakho. Bekunene sekubonakele ke ukuthi lamave lala khona imask igcokwa khona ngaso sonke isikhathi, lo mkhuhlane lona awanzi kakhulu, leli zinga lawo liyehla kakhulu bekunene. Nekuthi ke sihlale sigeza tandla ngemanti lahlobile bekunene ngaso sonke isikhathi lanensipho, noma ke sisebenzise isanitizer bekunene. Nekuthi ke sihlale vele sikhweshelene, noma usebhasini, noma usesitolo, noma ukuphi, ungasondelani nebantu. Kufuna kube nemkhathi longange mitha noma ke lokungetulu kwayo kuze kuthi utophepha bekunene. La khona siphindze sicwayisa khona ukuthi bantu babozama ukuthi bangathandi kuya etindzaweni lala khona kutaba nebantu labaningi khona kulendlu ngekhatsi etindlini, kuphindze kube bete emafasitelo. Leto tindzawo leto tiyingoti, ngoba kulula lokuthi lo mkhuhlane bese uyagijima seniyawuthola. Bekunene sithi asikuxwayise nakho konke lokho bekunene. Sigcine ke ngekuthi bekunene, njengoba sibona nje timvula setivele ticalile live lonke, sikhutsata emaSwati ukuthi akahambe aye emakhaya, ahamba ayolima. Labo lebanemaplazi bavele bahambe balime, labanetivanzi bavele bahambe balime, baboleke tigulumba neluhlelo lwahulumende lwekusita labo labalimako lesilibita ngekutsi subsidy selivele livulekile bekunene. Uhamba nje ubhadale kuleto tindzawo letibekiwe, sigulumba site sikulimele, uhamba uthole nenhlanyelo kuleto tindzawo litiko letekulima lesevele litishito bekunene. Sifiso sethu ukuthi simaSwati singachubeki solo silandza tintfo kubomakhelwane. Funa ukuthi sibe nekudla la eSwatini lokwanele, siphindze futhi sikuthengise nathi, sale sithengisela lamanye emave, lelesikubita ngekuthi i-food security bekunene. Siyabonga kakhulu, inkosi nibusise.